بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد من سلسلة لا جيوتكنيك روتيير في قناتكم جيني سيفيل بالدارجة. في الحلقة اللي فاتت من لي ماتيريو دو شوسي شفنا لي غراف نون تريتي لي جي ان تي، شفنا لي تيب ديالهم، شفنا في كل وحدة اش من كوش كنستعملوها، شفنا لي سبيسيفيكاسيون ديالهم، شفنا لور ميزون اوفر، و بيان سور ختمنا ب comment elle travaille داك لا couche granulaire sous les sollicitations du trafic. دابا غنبداو لي ميلونج تريتي او ليون هيدروكربوني اللي كاينين دو تيب، دي ميلونج اشو سخان و دي ميلونج افخوا باردين. غنبداو ان شاء الله بلي ميلونج اشو. Les mélanges à chaud ou matériaux bitumineux. Les matériaux bitumineux utilisés dans les structures routières sont des matériaux composites complexes dont les composants principaux sont des composants minéraux, granulats, sable, filaire et le liant hydrocarboné. من الاسم ديالهم باين لو ميلونج اشو، c'est-à-dire كاين واحد الخليط اللي ما بين دي كومبوزون مينيرو اللي هما الحجر، الصابل، لي فيلير ستادير اللي فين الا كانوا ناقصين اكسيتيرا. وبيان سور باش نجمعو هاد الخليط ديال هاد لي كومبوزون مينيرو غنجمعوه بان ليون هيدروكربوني اللي اون جينيرال كيكون لو بيتيوم. دونك غادي نبداو بلا بارتي الاولى لي كومبوزون مينيرو. لي كومبوزون مينيرو كونستيتيو انفيرون 95% من لا ماس ديال داك لونروبي، c'est-à-dire plus ou moins 80-85 du volume. Cette pondération des matériaux de granulaires dans le mélange va fortement en influençant les propriétés mécaniques. Vu 95% من la masse de l'enrobé هي داك لي granulats c'est-à-dire les composants minéraux، donc هما اللي كيتحكموا في les propriétés mécaniques ديال le mélange. Les granulats sont l'ensemble des sables, gravillons, pierres concassées qui proviennent du creusement d'un gisement ou d'extraction à partir d'un roche-mère compact. Donc هاد لي غرانولا منين نجيبهم سوا نحفرهم ان جيزمون ونكونكاسيوها، سوا اون رونش مير كومباكت هي اللي كتكونكاسا ديريكتومون. دونك لو غرانولا اي utilisé comme matériau en vrac، سوا داك الماتيريو هي كنهزوه من الارض كيعطينا دو بون ريزولتا، سوا ضروري يدوز دي ترانسفورماسيون ان كريبلاج، يتزيد يتكونكاسا، يتغربل، يتحيد منه الغبرات دي بوسيراج، لافاج نغسلوه كاريمون. Pour constituer un squelette granulaire, plusieurs classes granulaires homogènes sont mélangées. La taille des éléments constituant un mélange de granulats définit sa granularité et est déterminante pour sa classification. Donc, هاد les granulats من الصغير الكبير غادي يتخلطوا، وباش نعرفوا لا كلاسيفيكاسيون ديال داك لو ميلون ستادير 1010 ولا 1014 غادي نشوفوا لي غرانولا ديالو شحال لا طاي ديالهم. اكبر غرانولا كما شفنا في لي جي ان تي، اكبر غرانولا هو اللي كيحكم على الكلاس ديالو، ستادير 010 لي غرانولا لا طاي ديالهم ما بين 0 حتى 10 ملم. Donc la squelette minérale constituée par l'ensemble des grains en contact doit assurer la distribution des contraintes dans le mélange et la transmission des charges aux couches inférieures de la chaussée. هذه هي الخدمة ديال لي كوش شوسي كما قلنا، أنها تشد لنا لا شارج ديال لو ترافيك، هذه ديميونيها بيان سور في داك لو ميلونج، وهذا داكشي اللي شاط ليها غادي ترونسميتيه لي كوش انفيريور اللي من تحت منها. La caractéristique géométrique des granulats telle que la forme, chèque, l'angularité, l'état de surface qui influence directement la résistance des contacts au déplacement et aux rotations relatives des grains et donc un rôle déterminant. ديما قلنا انه بما انه لو كومبوزون مينيرو واخديننا واحد بورسونتاج كبير من لو ميلونج اللي قلنا تقريبا 95%، دونك داك خصهم يكونوا دي غرانولا لي ريزيستون اللي هنشوفوا لي سبيسيفيكاسيون اللي خصهم يديروا لي سلايد الجايين. Par ailleurs, les grains minéraux doivent avoir une bonne résistance aux efforts statiques et dynamiques pour ne pas s'endommager sous le chargement. Bien sûr, هاد لي غرانولا ما خصهمش يكونوا كيتهرسوا دغيا، ماشي تجي تهبط على لا شارج يبدا يتفرتت. دونك خصهم يكون عندهم واحد ريزيستون aux efforts statiques et dynamiques ديال لو ترافيك. Les granulats doivent résister au choc et à la fragmentation. Évalué par لو لوس، هذه هي اللي قلنا باش نشوفوا لا دورتي غادي نشوفوها باللوس وغنشوفوها بالميكرو دو فاس ستادير
l'eau. Il est aussi essentiel de considérer la compatibilité des granulats avec le liant, c'est-à-dire la qualité de l'adhésivité des granulats et du liant hydrocarbone. Donc, هذاك الجرانولا بما أننا هادي نخلطوه وهادي نجمعوه داك لي كومبوزون مينورالو نجمعوهم بان بيتيوم ولا مهم ان ليون هيدروكربوني خصنا نشوفوا لاديزيفيتي ديال الجرانولا مع الليون هيدروكربوني. شنو كتعني لاديزيفيتي؟ هي واش داك الليون هيدروكربوني هايلصق لينا مزيان على داك الكومبوزون مينورو. دونك لي فيلير ou les fils est formé des composants minéraux très fines dont le diamètre supérieur est conventionnellement pris à 0,08 mm ou 20 microns. Donc, les filaires, les filaires d'apport. Donc, la teneur en fine elle est insuffisante, c'est-à-dire des idos, des fines, les ressemblent, une granulométrie est inférieure à 0,08. D'accord? هنايا كما قلنا vu que les composants minéraux مهمين في لو ميلونج واللي هما كياخدوا واحد البارتيه كبيره غادي نديرو عليهم دي سي سي وكي ديما دي سي سي دانفورماسيون دي سي سي دو ريسيت. pour les granulats et les sables غادي نشوفو الجرانولو c'est-à-dire la granulométrie غادي نديروها chaque 500 متر كوب. لا بروبروتي اللي فيها لي بي l'indice de plasticité نشوفو ou l'équivalent de sable هنشوفوهم كل 500 متر كوب. والانgularité هي l'indice de concassage هنشوفوه 5000. la forme coefficient d'aplatissement هنشوفوه chaque 5000 و la dureté l'os ou l'MTE هنشوفوه chaque 5000. pour les filaires d'apport هنشوفوه la granulo وهنشوفو l'IP pour la propreté chaque 100 متر كوب. كما قلت لكم ديما وكنأكد عليها هاد لي كادونس ديال لي زيساي كنديرهم هنايا غير من قصد الاستئناس. الا كانوا عندكم مشاكل مثلا في لا دورتي في لا بروبروتي يمكن لكم تزيروا لا كادونس ديال لي زيساي ديالكم. سالينا من لي كومبوزون مينيرو غندوزو لي ليون هيدروكربوني باش نجمعوا الخليط. Donc, on désigne, sous le nom de lions hydrocarbonés, des substances constituées essentiellement d'assemblages d'atomes de carbone et d'hydrogène, qui, au contact de particules solides telles que les granulats, développent des forces d'adhésion et de cohésion, assurant de la sorte une certaine rigidité et une résistance à la déformation en traction. Donc, les lions hydrocarbonés هما مجموعة من الذرات ديال الكربون ديال الهيدروجين ملاصقين ما بيناتهم. Une fois كي يديروا ان كونتاكت ولا كيقيسوا داك لي بارتيكول ولا لي كومبوزون مينيرو il développe une certaine adhésion واحد الكوهيسيون كيزيدوا يقصحوا وباش يعطيونا واحد لو ميلونج اللي هو ريجيد و ريزيستون à la déformation en traction. يمكن لينا نقسمو en trois familles les lions hydrocarbone: les lions naturels, les goudrons ou les bitumes. Dans nos jours, on utilise principalement le bitume qui provient presque exclusivement de traitement des pétroles bruts dont il constitue la fraction la plus lourde est un mélange complexe de composants hydrocarbonés. Donc, les lions hydrocarbonés يمكن نقسموهم على ثلاثة الأقسام: des lions naturels, le goudron ou les bitumes. دابا principalement le bitume اللي كنستعملوه كنتريتيوه وكنخرجوه من البنزين الخام بترول بروت. وهاد لابارتي ان شاء الله ديال لي ليون هيدروكربوني غنديتايوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. داكشي علاش ما غادي ندخلش فيها دابا اون ديتاي بزاف. اللي خصكم تعرفوا هو لو ميلونج اشو ولا لي ماتيريو بيتومينو اون جينيرال هما ان ميلونج راه باينه من السميه ديالهم ما بين دي كومبوزون مينورو اللي هما لي غرانولا صابل بيان سور بوتيتر دي فيلير دابور حيت ما عندناش لي فيل. وباش نجمعوا هاد لي كونستيتيون غنجمعوهم بان ليون هيدروكربوني اللي اون جينيرال كيكون ان بيتيوم. شحال ندير من الجرانولا اكس والجرانولا ايغريك والجرانولا زد وشحال ندير من الصابل وشحال ندير من البيتيوم؟ هنايا كتكون عندنا واحد ليتود اللي كنسميوها étude de formulation pour déterminer la composition optimale des granulats
de l'ion et aussi des vitres afin d'atteindre les performances visées. Obtenir des matériaux. Là, je vais les études de formulation. باش نعرفوا la composition optimale ما بين les granulats sable ou l'ion ou bien sûr le pourcentage des les vides اللي خصو يكون لنا في le mélange باش يكون لنا داك la performance les باغيين داك الماتيريaux bitumineux. Pour obtenir des matériaux aptes à une mise en œuvre correcte in situ, satisfaire les exigences de durabilité structurelle, satisfaire les exigences de qualité unilatérale. Donc, le matériau, le mélange, c'est atteint. باش نديروه sur chantier d'une façon liée correcte باش يعطينا la durabilité structurelle c'est-à-dire ماشي نحط l'enrobé عام الجاي يتفيسيرا ولا دونك une durabilité اللي هي كبيرة minimum واحد 10 ans و satisfaire les exigences ديال لوني شنو هي ما يبقاوش عندي داك لي سكوس في الطريق ولا يعطيني داك لا بلانيتي داك التسريحه مقاده ولا ديرونس. هاد ليتود دو فورميلاسيون حتى هي ان شاء الله غادي نديروها مزيان في لا بارتي ديال لي زيساي دو لابوراتوار حيت كتبغي دي بريروكي اللي هما كثار مي بغيت نعطيكم هنايا واحد الفكره مبسطه عليها ان شاء الله نديروها من بعد. غادي نشوفوا دابا les différents matériaux bitumineux à chaud. أول واحد l'enrobé bitumineux pour couche de roulement. C'est un EB, la BBSG, تقدروا تلقاوها هكا. Donc كاينة la GB, c'est la grave bitume, غتلقاو جوج، غتلقاو une GBB, c'est-à-dire pour couche de base, une GBF pour couche de fondation. غتلقاو un BBME, un béton bitumineux à module élevé, les couches de roulement. Un EME, un enrobé à module élevé, c'est pour les couches d'assises, c'est-à-dire pour couche de fondation et couche de base. Ou bien sûr, un enrobé bitumineux mince, les 15 lourds, pour les couches de roulement. Une fois un BB, عرفوا أنكم ولا un EP, BB ou le EP, عرفوا comme en couche de roulement. Une GB, عرفوا comme en couche de base. إلا سمعتو داك F, عاد عرفوا راسكم راكم en couche de fondation. Ou bien sûr un EME اللي غادي نستعملوه soit في couche de base, soit في couche de fondation. نبداو إن شاء الله le B, l'enrobé bitumineux ou la BBSG, béton bitumineux semi-grenu. L'enrobé bitumineux. La granulo dialo, il est de classe 0,10. Le granulo, l'MTE ou dureté sur inférieur à 20, inférieur à 25, propreté supérieure à 40, l'angularité concassible. Et ce qui m'a une fois qu'on a la couche de roulement, quand on a des exigences, les مهمين بزاف وكنزيرو شي شوية فيهم حيت هما هي لا كوش الفوقانية دونك هي اللي كتستقبل لي سوليسيتاسيون الاولى دونك يكونوا لي كاركتيرستيك ميكانيك ديال لي غرانولا مزيانين. دونك كلاس 010 نورمالمون نقدروا نلقاو اون دي كلاس 010 12 باردون لا 014 pour des raisons de rigorosité les caractéristiques كيبقاو كونستانت دونك كيتبدلوا غير في هذا لو نيفو هذا ديال لا غرانولومتري. دونك هنايا في الميلونج خصو يحقق لينا هاد لي كاركتيرستيك هذا l'enrobé bitumineux ان موديول دو ريشيس ما بين 3,45 à 3,90. شنو هو الموديل دو ريشيس c'est-à-dire par rapport au pourcentage ديال لو bitume. La résistance compression simple à 18 degrés Celsius en barre pour un bitume de classe 60-70 supérieur à 55, bitume 40-50 supérieur à 60. بالنسبة RH à la RS ça تكون supérieur à 75. RH une fois كتشوف هاد H عرفوا الماء راه كاين تما donc c'est une résistance après immersion وهذه c'est une résistance à sec. La stabilité Marshall supérieure à 1000 et capacité SCPC خصو يحقق هادي والمارشال هادي والفلوياج مارشال هذا. دونك حاولوا تسكريني اون فوا نوصلوا لان ماتيريال حاولوا تسكرينيو هاد لي طابلو حيت هما لي سبيسيفيكاسيون اللي خصو يكون كتوفر في داك لو ميلونج ديالنا باش في لابارتي ديال لي زيساي غادي نشوفوا
كل essai لو مود اوبيراتوار ديالو غادي نبداو نفيريفيو لي ميلونج ديالنا واش كيحققوا هذاك. دونك غادي نحتاجو هاد لي طابلو هذا. ندوزو دابا لا غراف بيتوم، غنجمعو لا جي بي بي ولا جي بي اف بجوجهم دي غراف بيتوم. لي غرانولا ديالهم يحققوا هاد لا غرانولو هادي. دونك بور لا جي بي بعدا لا جي بي بي c'est-à-dire pour couche de base فيها 3 classes soit un 0.25 soit un 0.20 soit un 0.14. pour la GBF c'est de la 0.31.5 31.5 كترجعنا لا جي ان تي. دونك لا غرانولو د لا جي ان تي ها لا غرانولو اللي خصها تحترم، ها لا دورتي اللي خصهم يكونوا en termes de trafic pour les classes TPL 6 ou les 5 et qu'on a l'os 30 25 pour 4 35 40. Donc la propreté, je fais le S supérieur à 30, l'angularité pour TPL 6 supérieur à 100 ou pour TPL 5 4 etc. donc supérieur à 50. يمكننا في la dureté tolérer une compensation soit pour la GBB soit pour la GBF en termes de l'os ou l'MTE. Je nous une compensation de 5 points, c'est-à-dire منين نجمع اللوس مع الMTE خصو يعطيني مثلا هنايا 55 2 بوان مثلا ياخدهم من اللوس الMTE اكسيتيرا. مي الجمع ديالهم بيناتهم بجوج خصو يكون ديما انفيريور ا 55. لو ميلونج خصو يكون كيحقق لينا هاد لي كونديسيون هذا. دونك هاد لو طابلو عافاكم سكرينيوه وخليوه عندكم تحتاجوه. ندوزو دابا لو بي بي ام لو béton bitumineux à module élevé اللي قلنا غادي نستعملوه pour couche de roulement. Le béton bitumineux à module élevé, il s'agit de béton bitumineux à chaud à haut module, fait deux types, soit un BBME 010 ou un BBME 014, trois classes de performance, bitume modifié ou spécial, seul ou avec ajout, un module de richesse 3,5 pour un 0,10 et 3,3 pour un 0,14. Donc, on a fait trois classes. Les 7 de Ries pour classe 1, pour les trois classes, pardon, supérieur à 0,8. L'essai d'orniérage pour chaque classe sur قادي. Donc ديك الساعة كنشوفو حنايا اش من بيرفورمانس هنحتاجو في داك لا روت اكس اللي غادي نديرو فيها هاد لو بي بي ام. دونك كنشوفو l'essai d'orniérage, l'essai à module complexe, l'essai de traction directe, l'essai de fatigue. دونك هادو هما تالي حاولوا تسكرينيو هاد لو طابلو هذا باش يبقى عندكم. غندوزو دابا le ME, l'enrobé à module élevé, c'est pour la couche d'assise, c'est-à-dire couche de fondation et couche de base. Le ME, نشوفو les performances ديالو وباش نعرفو la performance ديالو نحاولو نديرو une comparaison ما بين une GB B و un EME. La GB فيها 3 classes قلنا و le ME عندنا فيه 2 classes. كما كتشوفوا le ME كيعطينا un gain en termes d'épaisseur par rapport à l'AGB. L'épaisseur, par exemple, l'épaisseur minimale d'utilisation pour une GB 014, c'est 7 cm. Pour une GB 020, c'est 9 cm. Pour un EME, même chose 010, 5 cm. 014, 6 cm. Ou 020, 8 cm. La granuleur, leur سميحقو بحال بحال pour un EME 014, un GB 014. Pour la teneur en liant un EME 014 sur 4,2, une GB 014 4,2, un EME 014 pour classe 2 sur 5,7, par contre on a 4,7. Ok, on donne une différence aussi la nature des lions. Donc pour les GB, c'est des bitumes bénines. وبالنسبة للماء سي دي بيتوم اللي هما دور اللي يمكن يكونوا دو كلاس 10 20
voire même 15, 25 ou là 20, 30. Donc, on a les performances. Maintenant, les essais d'orniérage, ceux qui sont inférieurs à 10% pour 10 000 cycles, aura l'EME aura inférieur à 8% 30 000 cycles. D'accord? L'essai de module complexe, détermination de module linéaire, essai de fatigue, ou le pourcentage des livides, كما كتشوفوا البورسنتاج ديال الليفيد صغير بارابور لا جي بي. عافاكم هاد لي طابلو كاملين اللي كندوز حاولوا تسجلوهم عندكم. Donc les EME de classe 1 ont une tenue de fatigue inférieure à celle des EME 2 et souvent utilisées pour leur résistance à leur lignage. هي اللي شفنا دابا في les tableaux. Les enrobés à module élevé de classe 2 ont un dosage en bitume plus élevé que celui des graves bitumes. Celui conduit à un pourcentage de fibre faible, a une bonne résistance à la fatigue. Dès que chez l'âge, on a moins de vide, donc plus de résistance en fatigue par rapport aux graves bitumes, les GB. La rigidité du bitume apporte un module élevé, une bonne résistance à l'orniérage. Chez l'âge un module élevé, donc on a une bonne résistance à l'orniérage. Compte tenu de leur performance en laboratoire, dont certains sont utilisés dans le calcul de dimensionnement, les enrobés à module élevé de classe 2 peuvent conduire à des réductions d'épaisseur de couches. On a un gain en termes de couches. Comme le dit la comparaison entre un ME et une GB, le ME, quand c'est fait un bitume dur et à très dur, module élevé, quand on a une rigidité mziana, donc un module élevé, donc, on a une teneur en liant plus élevée, donc une durée de vie, donc le module élevé, autant qu'elle est plus compacte. Un module qui est supérieur à 14 000 mégapascales, la GB 9 000 à 11 000 mégapascales. Résistance en fatigue, c'est 130 microdéformations pour la classe 2. La GB, à 100. Réduction d'épaisseur, les 25 à 30%. Mais نشوفوا les avantages ديالو وحتى les inconvénients. بالنسبة les avantages راه عاد دابا شحال من قبيله حنا كنهضروا عليهم. Les augmentations de modules, augmentation de la résistance à la fatigue, réduction de l'épaisseur واللي شفناهم من الاخرين. Les points de vigilance واش هادي نلقاو داك لي ليا 10 20 ولا 15 25 ولا 20 30 واش يمكن لينا فريمون نحققوا l'obtention de le module la fatigue simultanée ou en parallèle ou la température de la fabrication de la compactage. Donc elle reste à désirer نشوف effectivement نقدروا نلحقوا عليه ولا كيبقى غير en termes de tableau. Donc غادي نشوفوا هنايا واحد l'exemple de dimensionnement d'une chaussée neuve. إلا استعملنا une GB de classe 2. En fondation, on distingue une GBF de 14 cm de GBF. La base, une GBB 14 cm. Roulement, 7 cm en enrobé bitumineux. La 7 cm du BBSG, béton bitumineux semi-grenu. Je vous l'aime. Client نستعمل 10 cm لام دونك راني ربحت 4 سنتيم. يمكن لي نستعمل 10 سنتيمتر ديال لام في لاباس راني ربحت 4 سنتيم ونخلي داك 7 سنتيمتر ديال لوفي في الكوش دو رولمون. دونك هنايا راني ربحت 8 سنتيم. دونك مهمة 8 سنتيم. اولا نستعمل 11 في كوش فونداسيون د لو ام 11 سنتيمتر د لو ام كوش دو باز ويلا 3 سنتيم دو بي بي تي ام اللي غادي نشوفوه دابا في السلايد الجاي باش تشوفوا هنايا لو غان اون تيرم ديبيسور. هنايا راه 25 هنا 27 وهنا 35 ستادير ما بين هادي وهادي راه سي ان غان ديال 10 سنتيمتر. هاد لو ام هذا الأغلبية لي مارشي
اللي كيتلونساو des structures en GB avec un enrobé. Mais l'entreprise, les entreprises اللي موجودين هما اللي كيستعملوا لي جي بي. كاينين des entreprises اللي كيبروبوزيو لو ميتر دوفراج ولا l'organisme اللي غادي يدير معاهم السويفي. هاد لا ستركتور هادي اون ام كنقولوا لهم غادي يكون عندكم ان غان اون تيرم دو كونتيتير اون تيرم d'épaisseur اون تيرم وكتبروبوزي لهم واحد لوفر فاريون اللي كتكون اقل من لوفر دو باز ديالها اون تيرم دو جي بي حيت كاين ان غان ميم سي داك لو بيتيوم غادي يكون غالي ولو ميلونج غالي مي راهم il y a un gain en termes ديال لي كونتيتي دونك il propose واحد لوفر فاريونت اللي كتبقى المتر دوفراج واش اكسبتيها او لا. ندوزو دابا اللي قلنا لي زونروبي مانس اللي كنستعملوهم في الكوش دو غروم. نبداو بان بي بي ام ان بيتون بيتومينو مانس فيه 3 كلاس اللي كيتبدلوا بارابور لا ريزيستانس à l'orniérage كما كتشوفوا هنايا الكلاس 1 inférieur à 15 في 3000 cycles inférieur à 15 classe 2 في 10000 cycles inférieur à 10 classe 3 في 30000 cycles. Le BBTM fait 3 types. Un type A اللي fait une discontinuité en termes ما بين 2 و 6 كما كتشوفوا هنايا لي غرانولا من 0 في ان ميلونج ما بين 0 2 و 6 10 دونك ما كاينش هنايا مثلا 2 6 ولا 2 4 4 6 donc il y a une discontinuité en 2 6 de même pour le 4 6 ou les courbes continues c'est-à-dire ما كايناش هاد la discontinuité les granulats كتلقاهم ما بين 0 10 مثلا 0 10 donc كتلقى les granulats كاين ما بين 0 2 2 6 6 10 etc. Le comportement ديالو donc l'adhérence bonne pour type A et moyen pour type B, c'est les discontinuités 4-6 ou courbe continue. La drainabilité moyennement drainant. Réduction des bruits à voix moyen. L'amélioration du lunis, c'est-à-dire les soukous, c'est un bébé. Donc, améliorer l'amélioration des lunis bonne. L'aptitude à limiter les remontées des fissures, c'est moyen. Un BBTM, d'abord, béton bitumineux très mince, mince, très mince. Il s'agit de matériaux bitumineux élaborés à chaud, en centrale d'enrobage, pour couche de roulement de faible épaisseur, 20 à 25 mm. C'est-à-dire juste centimètres maximum la couche de roulement, bien sûr, avec un dosage de 40 à 60 kg par mètre carré. Mise au point pour améliorer la caractéristique du surface ou générer l'intégrité d'une couche de roulement du chaussée en bon état structurel et non déformé, permettant de dissocier les fonctions entre couches. Les granularités adoptées sont 0,6, 0,10 ou la 0,14, avec souvent une discontinuité. Le liant utilisé est un liant pur modifié avec adjuvant. Ou tawafi de classe type 1 ou type 2 le BPTM كنستعملو surtout في les carrefours حيت كيكون فيه داك les sollicitations ديال le freinage. Fait des inconvénients, les points de vigilance ديالو c'est les préparations de support. support ما خصوش يكون déformé حيت علاش une épaisseur اللي هي 2.5 دونك الا جيت نابليكيها على ان سيبور ديفورمي راه بحال ما درت والو وسيرتو عندي هاد لا فيبل épaisseur دونك غادي يعطيني غادي يبرد دغيا refroidissement rapide ليكزيكسيون ديالو راه خصها تكون مزيانه. ان كولاج لو سيبور دونك كل ما صغرت l'épaisseur لا كوش ما تكونش كتلصق مزيان دونك ليميسيون ديال لاكروشاج كتكون اون émulsion اللي هي موديفيي و bien sûr l'étanchéité ديالو. دابا ان BBDR c'est un béton bitumineux drainant بما انه سميتو drainant دونك راه غادي يكون مزيان في الدريناج. لي كلاس ديالو كيتبدلو en fonction ديال لي فيد ليسي ديال PCG donc pour 0.6 ou 0.10 il y a deux classes.
Le comportement ديالو elle est très ouverte, l'aspect très ouvert, داكشي علاش qui est drainé. La visibilité est bonne, pas de projection de éblouissement, donc il est drainant. Bruit de roulement, هو اللي ما فيش لي décibels بزاف ديال le bruit, donc l'un des plus faibles au jeune âge. L'adhérence en général très bonne. Donc نشوفوا هنايا des images ديال les textures ديال les enrobés اللي شفنا دابا. Un BBSG pour couche de roulement. Un BBM béton bitumineux mince. Un BBDR كما كتشوفوا كاينه une différence. كما كتشوفوا هذا راه درينون مفتوح شي شويه. هذا béton bitumineux mince. هادي تشابه لكم شويه مع هذا مي كتشوفوا لو ميلونج اللي بالشوفه إلي ديفيرون. هنايا اون تيرم ديبيسور تلقاو مثلا هنايا 7 سنتيمتر ديبيسور، هنايا تلقاو 3 وهنايا كما كتشوفوا راه ميم لا تكستور دو سيرفاس إلي ديفيرونت ما بين بي بي اس جي béton bitumineux semi grenu، بي بي ام béton bitumineux mince و بي بي دي ار c'est un béton bitumineux drainant. كما قلت لكم une fois تشوفوا ان بي بي عرفوا راسكم في une couche de roulement ولا ان بي. ملي كتشوفوا une جي بي عرفوا راكم في une couche de base. une جي بي بي couche de base. une جي بي اف une couche de fondation. Le ME c'est pour le couche d'assise c'est-à-dire pour le base ou pour le fondation. نشوفوا دابا اللي كيتخدموا باردين دي ماتيريaux bitumineux à froid. عندنا لا غراف émulsion اللي كنستعملو كيما غراف donc couche de base. Le CF enrobé coulé à froid c'est pour couche de roulement. و un EF un enrobé à froid c'est pour les réparations. كاين فرق عافاكم ما بين l'enrobé coulé à froid و l'enrobé à froid. داكشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في لي سلايد الجايين. لي غراف émulsion كنستعملوهم في لي كوش دو باز. دونك كلاس ديالهم سي 014 020. جرانولو هي هادي. إلا كان عندنا لو سابل ديفيرون بيان سور on exige que le S supérieur à 40. Pour les TPL TPL 2 3 اللوس ليمتر خصهم يكونوا هادو. الانديس دو كونكاساج ما نشوفوش، لو اس الفي بي هادو. TPL 4 5 6 غنزيدو نزيرو في لا دورتي نشوفو الكونكاساج و لو اس يكون داكور. لا تونور اون بيتوم كتكون d'origine 80 sur 100 résiduel entre un pourcentage de 3 et 4%. Vous laissez de dièse à 18 degrés Celsius et 15 jours d'âge dans 7 jours d'immersion pour une série de progrès qu'on a دو هادشي ان شاء الله. هاد لي زيسي اللي دابا كيخلعوكم في هاد لي سلايد ان شاء الله نديتايو لي مود اوبيراتوار ديالهم في فيديو بوحدو ان شاء الله. ها هي لا غراف ايميسيون كما كتشوفوا، هي غراف مرونة بزاف يمكن لنا إيطاليوها بأون مليفلوز ما نحتاجوش فينيشر. ندوزو دابا لونغوبي كولي أفخوا لو سيف قلنا كنستعملوه مزيان وكنستعملوه بزاف. Les enrobés coulés à froid sont des techniques très minces de surface, sont des mélanges de granulats d'eau, d'émulsions bitumineuses, éventuellement d'additifs dans des proportions définies, malaxés et mis en œuvre dès la fin de la fabrication par coulée en couches très minces. Les opérations de fabrication de mise en œuvre sont donc réalisées in situ par un matériel spécifique. Donc, ماشي بحال les enrobés à chaud اللي كيتخدموا في السنترال انروبي واللي غادي نشوفوا ان شاء الله هاد لي زونروبي كاع اللي غادي نشوفوا في هاد الفيديو ان شاء الله في البارتي الجايه نشوفوا لا فابريكاسيون ديالهم لا ميزون نوفر ديالهم. دونك لي زونروبي اشو كيتخدموا لنا في السنترال كنترونسبورتيوهم عاد للشونتيي وكنخدموا بهم. باغ كونطخ لونروبي كولي ا فروا بما انه بارد دونك كنديروا لو ميلونج سير شونتيي في ان كاميون سبيسيفيك وكنحطوهم هكاك باردين في دي كوش تري مانس تا هما وهكا كتكون لا تكستور ديالها. دونك مقادير ديال الكيكه ديال لونغوبي كولا فروا هي لي غرانولا كما كتشوفوا الغرانولا
الجرانولو ديالهم صغيرة. l'émulsion avec ou sans polymère ça dépend على هاد لي تيب ديالهم واش يحتاجوا دي بوليمير ولا لا. غنشوفوا نزيدوا معاهم السيمون وشو، غنزيدوا لي فيبر، وغادي نخلطوا كاملين هادشي نعجنوه مزيان باش غادي يعطينا ان سي اف. وكنعجنوه في الكاميون باش كيعطينا هكا لو سي اف كولي ان انروبي كولي افروا سور شونتي. بالنسبة للجرانولو كاينة 04 06 08 010 ça dépend على حسب l'épaisseur اللي باغي نستعمل. 4 à 6 مليمتر عفاكم ماشي سنتيمتر هادي، c'est-à-dire 0,6 من 6 ل 1 سنتيمتر، 8 من 8 à 12 c'est-à-dire 1,2 سنتيمتر، 0,10 10 c'est-à-dire كما كتشوفوا هنايا الماكسيموم سي 1,5 سنتيمتر. هاد لونروبي كولي افروا في لي زيبيس. هادو هما لي دوزاج بوغ شاك غرانولو. الجرانولو ديال شاك كلاس هي هادي. لو اس ديبون على حسب لو تيب ديميلسيون اللي نستعملو. الفي بير سكون انفيريور 1 غرام بارابور 100 غرام. Coefficient d'aplatissement 1 CA inférieur à 20. L'angularité concassée pure ou la résistance qui varie en fonction de le trafic. L'objectif de reconnaissance du tracé et du support est juger l'opportunité de renouveler la couche de surface en adoptant une structure en CCF. Définir les travaux préparatoires nécessaires afin d'homologer le support. Donc, قبل ما نستعملو ولا نقولوا اننا غادي نديرو ان انروبي كولي افروا، خصنا ضروري نشوفو لو تراسي ديالنا والسيبور ديالنا كي داير، لا كوش دو سيرفاس الحاله ديالها كي دايره، واش السيبور يحتاج شي حاجه باش ناميليوري لوني ديالو، ما يكونوش دي ني دو بول، ما يكونش بزاف الحوايج. دونك هادو هما les points de vigilance اللي خصنا نشوفو. Les SCF ne sont pas adaptés dans les cas suivants. Un support très déformé risque d'arrachement par plaque. Donc الا حطينا لو سيبور اللي هو ديفورمي بزاف غادي نوليو نحيدو طروفه هكاك ديال لي زوروبيك ولا فروا لو سي اف. La structure de chaussée existante déficiente et ou de redevue résiduelle réduite. Les ECF ne n'ont pas d'apport structurel. Donc les enrobés coulafrois qui améliorent غير l'uni. راه ما كيزيدوناش ان رابور ستركتورال ماشي بحال لي زونروبي اشو. الا درت مثلا دي سنتيمتر ديال لي زونروبي كولي اشو، دونك كيزيدونا ان رابور اون تيرم دو ستركتور. L'enrobé coulé à froid là. Présence de fissures par retrait thermique actif. Les ECF ne sont pas efficaces, bien sûr, contre les remontées de fissures. Donc là, quand il y a des fissures, au fil du temps, on a décliné de l'ECF. Support orniéré. Dima, ni qui connaît un support اللي فيه l'orniérage. ما تجيش ودير فيه مثلا ان انروبي مانس ولا كيما شفنا ان انروبي كولي افروا اللي قلنا لي زيبيسور ديالو اللي هما صغار. ان سيبور نيري دونك ندير اون ستركتور اللي هي اسي كونسيستون، او لا تقاد بعدا داك لي زونيير اللي عندك عاد تشوف اش دير بور لا كوش دو رولمون ولا دو سيرفاس. ان سيبور تري روسيي دونك تا هو ما يصلحليناش نستعملو لو سي. هيا لا ميزون نوفر ديال لو سي اف. هذا هو لو كاميون سبيسيال ديالو كيشبه الفينيشير مي هو كيدار ميلونج فيه كيخرج لنا نوروبي اللي هو بارد ماشي بحال لي زونروبي اشو. هادو توجور دي فوتو ديال لا ميزون نوفر ديال لو سي اف اللي ولينا كنديروه ميم في لي زايروبور. نشوفو دابا لي زونروبي افروا يعني نو اف اللي هما تخليطه كنديروها pour les réparations localisées sur le chaussée en assez bon état afin d'intervenir dès l'apparition des premières dégradations. Donc واحد التخليطه اللي فيها un peu de granulat sable un bitume 66 ولا الليون اللي غادي يعجن لينا داك الخليط. كنمشيو لداك الحفره كنسدوها باش ما تزيدش تكبر. C'est juste pour les réparations.
وهادي نختمو هاد الفيديو هذا ان شاء الله نشوفو عاوتاني لو كومبورتمون ديال لا كوش بيتومينوز في les sollicitations. Une couche bitumineuse présente l'inconvénient d'avoir un module variable en fonction de la température et la durée d'application de charge. Une couche bitumineuse présente préalablement à la fissuration par fatigue de fliage conduisant à des ornières provoquant par le passage répété des charges. Son comportement dépend beaucoup du climat, de la déformabilité des couches inférieures. Donc, la couche bitumineuse, on communique le trafic. Donc, كتبدا تجبد هي كيأثروا عليها بزاف ديال الحوايج لو كليما لي كوش انفيريور كي دايرين ديما هاد لا سوليسيتاسيون هادو باش نعرف ليبيسور ديال لا كوش لي غادي ندير خصني نعرف هاد لا سوليسيتاسيون هادي بارابور لو سول نفيريفيها بعدا لا سوليسيتاسيون اللي كنشوفو اون تيرم دو لابوراتوار باش ميديشيريلاش لينا هاد لا كوش بيتومينوز c'est-à-dire l'élongation était ديما غادي نشوفها بارابور لو سوي ديال هاد لا كوش بيتومينوز هما داك لي طابلو اللي وريتكم فيهم لي سوي واللي قلت لكم احتفظوا بهم وديما غادي نشوف هاد لا سوليسيتاسيون ديال هاد لو ترافيك هذا شحال اللي غادي توصل لينا لو سول خصها تكون انفيريور لابورطونس ديالو باش ما يديفورماناش هاد لا ستركتور اللي كامله. نتمنى انه هاد الطرس ديال لي زونروبي بيتومينو استفدتو مزيان منه عرفتو لي كومبوزونت بعدا ديالو عندنا دي كومبوزونت مينيرو دي ليون هيدروكربوني اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في الفيديو الجاي عرفتو لي تيب دو ماتيريو ولا دو ميلونج اللي كاين اشو وكاين افروا كل وحده شفنا فين كان نستعملوها لا فابريكاسيون ديالهم ولا ميزون اوفر ديال هاد لي زونروبي غنشوفوهم في لا بارتي الثالثه ولا في لومبول الثالثه. نتمنى انكم تكونوا كما قلت استفدتوا ونتمنى ان نلقاكم بخير وعلى خير في الفيديو الجاي. شجعونا بداي لايك بداي كومونتير باش نزيدو نعطيو اكثر. تبارك الله عليكم وعواشركم بروكا تهلاو لي فراسكم. السلام عليكم ورحمة الله.